Bore da. Hyfryd eich gweld chi gyd. Croeso chi i'n gwasanaeth ni bore yma. A heitha yn sul cynta Chwefror. Wan, mae Llio yn mynd o gwmpas efo darna o bapur a pensel yn y ffel-tip. Felly os ydych chi heb gael un, llaw i fyny, please. Pensel, Llio, ti'n mynd i gwneud y waith yn iawn. Mae Antonia eisiau pensel yn cefn fan'na. A Gwyl yn y cefn yn mynd i gael papur a pensel. Llio mynd i ddod ein i chdi wan. A wedyn, tra da ni yn disgwyl, gai ddiolch fawr iawn i Eirin am gyfieithu, a gai atgoffa pawb arall, mae yna rota cyfieithu ar y rota mawr sgynnon ni, felly os gynnwch chi ddiddordeb cyfieithu ni, os ydych chi'n rhoi eich enw i lawr, fel bod ni'n gallu rhannu cyfrifoldeb yna rhwng pawb, sa'n ni'n ddiolchgar iawn ac yn falch iawn o allu darparu cyfieithu i rei sy'n methu siarad Cymraeg. Gwych. Iawn. Sy'n eisiau chi boeni, mi fydd y papur a pensel yn dod yn nes ymlaen yn y gwasanaeth, felly sy'n eisiau chi afal yn deud yn nhw rwan, ond peidiwch ag anghofio neu colli nhw, please. Cyhoeddiadau i ddechrau, mae gennym ni gyfarfod heno, da ni yn torri ar draws yr astudiaeth arferol da ni'n gael o 1-4, a da ni yn mynd i gael amser heno i drafod sut da ni'n darllen y Beibl hefo'n gilydd. Felly mi fyddwn ni yn trafod ac yn ystyried be di'r pethau sydd yn helpu ni i ddarllen gwahanol rannau o'r Beibl, ac ella sut da ni'n mynd o gwmpas pan da ni'n stryglo hefo darna gwahanol o'r Beibl. So mi fydd hynny am 6 heno yma ac ar Zoom. Mae Cor y Gweddi nos Ferchar yn tu ni. Nos Wener yma mi fydd cyffro a selar i'r plant ar ei ieuenctid ar yr amser arferol. Wedyn, da ni'n meddwl dy Sadwrn nesaf bod na brecwestinion, fwy o fanylion i ddod, ac yna bore dy Sul nesaf mi fydd yna wasanaeth yma am 9:10, a dim ysgol Sul achos bod ti'n wylio hanner tymor, dwi'n meddwl, dydy? Ydy'r hanner tymor di mynd mor gyflym mae hynna? Waw. Felly, da ni'n mynd i edrych ar lyfr o'r Hen Testament y bore yma. Dwi'n mynd i ddeitha chi be ydi o eto, ond da ni wrth edrych ar y llyfr yma yn mynd i sylweddoli pa mor arbennig ydi Duw. A da ni'n mynd i gychwyn yn moliant wrth i ni ddarllen y salm yma sydd mynd i fod i fyny tu ôl i mi, y salm fyra yn y Beibl i gyd, salm 117. Felly, os newch chi sefyll, nawn ni ddarllen y salm, a nawn ni fynd mlaen i ganu yn dwy emyn gyntaf. Ac os ydych chi'n methu sefyll, peidiwch y boeni. Dylswn i ddweud hynna hefyd. Dewch i ni ddarllen salm 117 efo'n gilydd. Molwch yr arglwydd, yr holl genhedloedd. Clodforwch ef, yr holl bobloedd. Oherwydd mae ei gariad yn gryf tuag atom, ac mae ffyddlondeb yr arglwydd dros byth. Molwch yr arglwydd. A mi ganwn ni ddwy emyn yn dechrau hefo molar ior fennau di a ddolaf y sanctaidd un, ac yna wedyn ni ganu honno, mi awn ni ymlaen i ganu'r emyn
chwilio'r holl fyd a'i fwyniant i gyd, nid ynddo mae'r balm am hiacha. Dwch ni foli fo'n gilydd. Olarior fenai di, adolaf y sanctau ddyn. Gydam nerth i gyd, fenai di, adolaf y sanctau ddyn. Gwydd yr hael diwrnod newydd wawria. Ar Gwydd Sanctaidd, da ni'n gofyn y byddi di yn helpu ni i foli y bore yma. Da ni'n gofyn y byddi di yn dangos i ni pa mor hyfryd ydi Iesu Grist. Y gobaith sy'n ni yn Iesu, ac i ni sylweddoli nad oes na neb na dim yn cymharu ar hyn mae'r arglwydd Iesu wedi wneud drosta ni sydd yn heiddi dim. Rhod ysbryd felly i enyn y mawl, y diolchgarwch, yr hyfeddod yna yno ni, ac cynnal ni dros yr wythnos sydd i ddod, i fod yn barod i foli, yn barod i blygu, i dderbyn dy ras di. A ni gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen.
Iawn ta. Gobeithio bod chi wedi gwisgo eich thinking caps bore yma, achos da ni'n mynd i ddechrau hefo quiz bach. Iawn? Sori os da chi'n licio quiz, ond dwi wrth y modd efo quizzes. Felly, dwi'n mynd i roi chi ar y spot yn yr ystyr. Dwi ddim yn mynd i ofyn i unigolion orfod atab cwestiynau. Dwi'n meddwl bod fi wedi gwneud hynna o blaen, oedd bach yn greulon. Ond dwi'n mynd i roi, nid o'ch ydy bach yn hawsach, dwi'n mynd i roi dewis i chi yn y cwiz yma. Dewis o ddau. Felly, dych chi'n 50-50 da chi'n mynd i gael o'n iawn, hyd yn oed os da chi'n mynd gwybod yr atab. Ac mae yna lyniau mynd i fod i fyny ar y sgrin, a dwi isio i chi ddeud wrtho fi be di'r atab i'r cwestiwn. Felly, yna ni gael y ddau lun cyntaf. Y cwestiwn cyntaf ydy, pa un ydy'r anifal mwyaf sy'n byw yn y môr? Iawn? Ond dwi'n eisiau chi llaw i fyny. Iawn? Be dwi eisiau chi wneud ydy hyn? Os ydych chi'n meddwl na yr un ar y dde, sef y morfil glas ydy o, gewch chi sefyll i fyny. Os ydych chi'n meddwl na yr morfil, yr orca, killer whale ar y chwith ydy o, gewch chi ista lawr. Iawn? Os ydych chi'n meddwl na'r morfil ar y dde ydy yr anifal mwyaf yn y môr, gewch chi sefyll fyny. A pawb sy'n meddwl na'r killer whale dio, gewch chi ista lawr. Dim rhywun pryd, da chi'n gorfod dewis rhwng ydyn nhw. Iawn. A'r ateb cywir ydy... Dwi'n sgwennu fel ar? Y morfil glas, felly pawb sy'n sefyll i fyny, da iawn chi, da chi dal i mewn. Y ddau lun nesa, please. Y cwestiwn ar gyfer y ddau lun yma, pa un ydy'r llong fwyaf? Ar y dde, mae gennym ni y Titanic. Mae'n siŵr bod pawb yn cofio be nath ddigwydd i honno. Ar y chwith mae gennym ni long o'r enw The Icon of the Seas. Titanic, The Icon of the Seas. Os da chi'n meddwl na Titanic ydy'r llong fwyaf, gewch chi sefyll i fyny. Ac os da chi'n meddwl na'r Icon of the Seas ar y chwith, gewch chi ista lawr. Chi eisiau gwybod yr ateb cywir? Mi oedd Titanic yn 269 o fetra, mae'r Icon of the Seas yn 364 metr. Felly, sori, chi oedd yn meddwl Titanic, da chi allan. Mae'n debyg na'r Icon of the Seas ydy y llong fwyaf ar hyn o bryd. Mae newydd gael ei lansio yn y Caribbean rhywle. Iawn. Felly, mae gen i dal chydig bach o'r chi, rhan fwyaf yn chi digwyr, dal i mewn. Nesa. Da ni wedi mynd o anifeiliaid y byw yn y môr i gychod rwan dinasoedd mawr ydy'r cwiz, iawn? Sgan i'r ddau lun nesa. Pa un ydy'r ddinas hefo'r boblogaeth fwyaf? Efrog Newydd, New York, yn y top, neu Cairo, prif ddinas yr Aifft ar y gwaelod? Os ydych chi'n meddwl Efrog Newydd, New York, gewch chi sefyll fyny. A felly dwi'n cymryd bod pawb arall sy'n eistedd lawr, unai yn meddwl Cairo neu ydych chi wedi colli'n barod, ie? Yr ateb cywir, yn ôl fy ngwaith ymchwil i, mae Efrog Newydd efo chydig drost 8 miliwn o bobl yn byw yna. Cairo, 10 miliwn. Felly, sori. Da chi allan. Felly, creaduriaid yn byw yn y môr, cychod, dinasoedd efo lot o bobl yn byw yn nhw, a hwn ydy'r un ola, a na i gyfadda, hwn ydy'r un anodda ohonyn nhw i gyd. Iawn? Os gawn ni'r llun nesaf.
Y cwestiwn sgynna i ydy, pa daith ydy'r un bella? O Bangor i Ddulyn, neu o Fangor i Fanceinion? Pa daith ydy'r hira mewn milltir? A dwi'n eisiau rhif, achos dwi wedi rhoi dewis i chi. Bangor i Ddulyn, un ffordd. Bangor i Fanceinion, Manchester, ochr arall. Achos os da chi'n mynd ar tren, da chi'n mynd i orfod mynd i un platfform neu llall y Bangor, ydych? Maen nhw hollol ffordd wahanol i'w gilydd. Bangor i Ddulyn, gewch chi sefyll ar eich traed. Yr hira. Iawn. Mae yna rhaid pobl yn newid i meddwl yma. Bangor i Ddulyn yn sefyll ar eich traed. Felly mae pawb arall yn meddwl na Bangor i Fanceinion ydy'r un hira. Ti'n yn siŵr? Reit. Clir? Mae'r daith yn ôl Google, Bangor i Ddulyn, yn 97 milltir. Felly, clap mawr i'r... 4, sori. O'n i'n gallu gweld mi yn y cefn. Felly, mae'r 4 doeth yna wedi ennill yn cwiz ni. Pwy bynnag sy'n gwneud panad ar y diwedd, gan nhw i gyd fisgit ychwanegol, iawn? Arbennig, da iawn chi. Nes i anghofio. Mae yna un cwestiwn bonus, just i'r 4 buddigol. O'r holl gwestiynau da ni wedi gael yn barod, allwch chi weithio allan pa lyfr o'r Beibl da ni'n mynd i fod yno fo heddiw? Chi yn y cefn, da chi'n gwybod y barod, so da chi'n cael dweud. Felly, watchwch chi an. Watchwch fi gael reid y cliwiau, helpu chdi gyntaf. Mae gennym ni greadi'r reid y byw yn y môr, sy'n fawr. Mae gennym ni, be oedd yr ailun, cychod. Ben? Jonna. Dyma ni'r pencampwr. Clap mawr i Ben. Da ni yn wir yn mynd i edrych ar hanes Jonna. Felly dwi am ddarllen cychwyn pennod gyntaf Jonna i ni gael blas bach o'r hyn sydd yn digwydd. Na ni ddim darllen achos mae Jonna'n 4 pennod, na i ddim darllen o'i gyd, ond nawn ni neidio o fan i fan yn llyfr Jonna. Ond dyma ni, os gan i'r adnodau i fyny, cychwyn pennod gyntaf Jonna. Daeth gair yr arglwydd at Jonna fab Amitai, a dweud, cod, dos i Ninefe, y ddinas fawr, a llefara yn ei herbyn, oherwydd daeth ei drygioni i'm sylw. Ond cododd Jonna i ffoi oddi wrth yr arglwydd i Tarsus. Aeth i lawr i Joppa a chael llong yn mynd i Tarsus, ac wedi talu ei dreiliau aeth arni i fynd gyda hwy i Tarsus oddi wrth yr arglwydd. Ond cododd yr arglwydd wynt nerthol ar y môr, a bu storm mor arw ar y môr, nes bod y llong mewn peryg o gael ei dryllio. Felly reit ar gychwyn llyfr Jonna, da ni'n cael yn cyflwyno i'r prif gymeriad Jonna. A mae gan Jonna waith pwysig. Chi'n gwybod beth i gwaith Jonna? Mae'n cychwyn efo P. Llio? Pregethu agos, tebyg iawn i bregethu, ond y law arall i fyny? Ia? Pregethu, bron, mae pyr yn gywir. Proffwyd, da iawn chdi. Proffwyd, deud y gwir, mae gwaith proffwyd a gwaith pregethwr yn agos iawn at ei gilydd. Gwaith proffwyd yng nghyfnod yr Hen Testament oedd bod yn berson yr oedd o'n gorfod deud wrth bawb arall be oedd Duw wedi ddeutho fo. Felly oedd o'n rhannu neges Duw hefo pobl Duw a'r byd yn achos Jonna. Gwaith pregethwr, trwy ddefnyddio'r Beibl, ydy deud wrth bobl be mae Duw yn ei ddeud wrth bawb arall, ynde? Felly tebyg iawn. Ond bod yna broblem, doedd? Reit ar gychwyn llyfr Jonna, mae yna broblem. Be di Jonna ddim yn neud? Mae Duw yn deud wbeth wrtho fo. Cod, dos i Ninefe, y ddinas fawr, a llefara ei herbyn. Deud y negas wrth bobl Ninefe
Mae Duw yn mynd i'ch barnu chi achos da chi wedi bod yn ddrwg, ond cododd, adnod 3, ond cododd Jona i ffoi oddi wrth yr arglwydd. Mae'n i'ch helpu chi, achos mae'n siŵr bod chi angen gwybod chydig bach am ddaearyddiaeth y dwyrain canol. Dwi'n mynd i roi map arall. Dwi'n meddwl na hwn fydd y map ola am y diwrnod. Mae'n rhoi map arall i fyny chi. Iawn? Felly mae Jona yn broffwyd cyn geni Crist yn yr Hen Testament ganrifoedd cyn Crist. Mae o'n byw yn Israel a mae Duw yn deithio fo, dwi eisiau i chdi fynd i ddinas Ninefe. A mae Ninefe reit y pen yma, y map, lle oedd pobl o ddim yn addoli Duw yn byw. Tua gwlad Irac heddiw. A dyna oedd gwaith Jona, oedd o fod i fynd i Ninefe a deud wrthyn nhw, mae Duw yn mynd i'ch barnu chi, mae Duw yn mynd i'ch cosbi chi achos bod chi'n ddrwg, bod chi ddim yn gwneud beth ydych chi fod i wneud, ddim yn cymryd sylw o gwbl o Dduw. Gwaith Jona oedd bod yn broffwyd, a mae o'n mynd at lle mae'r cwch mwyn mynd i Tarsus. A mae Tarsus, maen nhw'n meddwl, lle mae Sbaen heddiw. Felly mae'n mynd holl ffordd y ffordd yn trio dianc oddi wrth be mae Duw yn ei ddeud, a gwrthod gwneud be mae Duw yn ddeud wrtho fo. Mae o chydig bach fel plisman yn torri mewn i dau pobl. Gwaith plisman ydy stopio pobl rhag dwyn, nid dwyn i hunin, neu fel doctor sydd yn gwneud pobl yn sal. Gwaith doctor ydy gwella pobl o fod yn sal. Gwaith proffwyd oedd i fyddhau gwrando ar Dduw a gwneud be oedd Duw, rhannu be oedd Duw wedi ddeud wrtho fo hefo pobl o'i gwmpas o. Ond mae Jona yn meddwl bod o'n gwybod yn well. Mae Jona, am pa bynnag reswm, ddim isio gwrando ar y gorchymyn mae Duw wedi rhoi iddo fo. Da chi'n nabod pobl fel yna? Pobl sydd yn gwrthod gwrando pa mae rhywun yn deithio nhw be i wneud. Pobl sy'n meddwl bod nhw'n gwybod yn well bod na rhywun mewn awdurdod wedi deithio nhw dyma be ydych chi fod i wneud. Dwi eisiau sôn wrthych chi am ynys bach. Ynys yng ngogledd Lloegr, a'i enw hi ydy Lindysfarn. Mae'n enw Cymraeg iddi achos oedd hi'n arfer bod lle oedd y Celtiaid yn byw. Ynys Medgawdd, mae'n debyg ydy'r enw Gymraeg arni hi. A mae'n ynys arbennig achos da chi'n gallu dreifio ar yr ynys yma, ar ffordd, ond dim ond rhai adega o'r dydd. Achos mae'n ynys lle pa mae'r llanw allan, da chi'n gallu dreifio ar y ffordd, ond pa mae'r lanw uchel, mae'r môr yn gorchuddio'r ffordd, felly mae'n ynys go iawn. Mae'n ddangos y llun nesaf. Na ni. Felly hon ydy'r ffordd i ynys Lindysfarn. A mi welwch chi bod yna arwydd clir yn deud, be mae'n deud? Do not proceed when water reaches causeway. Felly arwydd clir i'r bobl sy'n mynd at yr ynys, os na ddŵr o'ch blaenau chi, stopiwch. Arwydd, eitha, pwysig yn dydi. A tasan ni'n mynd â'n car tuag at yr ynys, be fysa ni'n neud, da chi'n meddwl? Llio? Fysa ni'n drawnio? Fysa ni'n boddi? Wel, tasan ni ddim yn cymryd sylw o'r arwydd, mi fysa ni'n cael yn dal yn y dŵr. Da chi'n meddwl bod yna wedi digwydd o gwbl? Ni'n gael llun nesaf. Do, a'r llun nesaf? Do, bod yr arwydd yna, bod nhw'n deud ac yn deud ac yn deud, mae pobl, fel chi a fi, yn meddwl, o na, dwi'n iawn. Dwi'n mynd i gymryd sylw o hynny. Dwi'n gwybod yn well. Ac wrth gwrs, da ni'n gwybod amdano fo'n yn bywyda'n hunin. Da ni gyd yn gwybod be ydi o, i wybod be da ni fod i wneud, ond da ni yn gwneud y ffordd yr ydyn ni'n gweld ora. A be mae'r Beibl yn ei ddysgu, nid yn unig yn hanes Jona, ond trwy'r Beibl i gyd ydy, mae hynny'n achosi niwed i ni ac yn achosi niwed i bobl o'n cwmpas ni. Achos mae Duw yn siarad efo ni, a mae Duw isio i ni wrando yno fo, achos mae hynny yn lles ni. Pan ydyn ni yn gwrthod gwrando ar y Dduw, mae'n creu trafferthion difrifol i ni ac yn aml i bobl o'n cwmpas ni hefyd. A dyna ddigwyddodd.
Nath Jonna ddim gwrando ar Dduw, nath o fynd yn hollol i'r gwrthwyneb i gyfeiriad hollol wahanol i drio dianc oddi wrth Dduw, sydd yn fysteg wastad achos mae Duw yn llond pob lle, waith i ni heb a trio dianc oddi wrth fo. A mae yna storm yn dod. A mae'r storm nid yn unig yn effeithio Jonna yn y cwch, ond pawb arall oedd yn y cwch a maen nhw'n cael panics. A diwedd pennod 1 ydy maen nhw'n sylweddoli na Jonna sydd ar fai, bod Duw wedi rhoi y storm achos bod Jonna am di gwrando yno fo, a diwedd pennod 1 mae Jonna yn cael ei daflu i mewn i'r dŵr. Mwyn i'r bawb arall ar y cwch gael ei hachub, a dyna sydd yn digwydd. Ond mae'n rhyfedd pan ydym ni'n darllen trwy llyfr Jonna, mae yna wahaniaeth mawr i weld rhwng Jonna sydd i fod yn un sydd yn addoli ac yn gwrando ar Dduw, a pobl sydd ddim yn nabod Duw, fel y morwyr oedd hefo fo ar y cwch, fel pobl Nineve. Mae pobl, fel gwelwn ni nes ymlaen, mae pobl a mae hyd yn oed anifeiliaid yn gwrando ar Dduw yn llyfr Jonna, ond ydy broffwyd o ddim. Os da chi'n cofio yr hanes, mae Jonna yn cael ei daflu mewn i'r môr, a wedyn beth sy'n digwydd? Daniel. Mae yna bysgodyn masif yn bita fo. Ti'n hollol iawn? Mae Duw yn trefnu bod yna bysgodyn enfawr yn dod ac yn ei lyncu fo. Ond ga i ddangos adnod i chi, dwi'n meddwl, sydd ar ôl pa'n didwch. A'n ymlaen? Na fo. Mae y pysgodyn yn llyncu Jonna, ac yna, ar ôl i Jonna fod y mol y pysgodyn am 3 diwrnod, dyma be mae'r Beibl yn dweud. Yna, dyma'r arglwydd yn dweud wrth y pysgodyn am chwydu Jonna ar dir sych. Meddyliwch, mae'r pysgodyn yn gwrando ar Dduw. Dydy broffwyd o ddim. Meddyliwch be mae hynna'n ddangos. Pa mor wirion da ni'n gallu bod yn meddwl bod ni'n gwybod yn well na Duw. Mae greadigaeth o'n gwrando na fo, ond dydy Jonna i broffwyd o, dyda ni i weithiau fel Cristnogion ddim yn gwrando ar Dduw. Mae hynny'n dangos i ni pa mor ffôl da ni'n gallu bod a pa mor hyrt mae pechod yn gallu bod. Mae o yn bywyda ni, achos mae'n gwneud i ni feddwl bod ni'n gwybod yn well na Duw. Wan, pan ydym ni'n meddwl am Jonna, da ni'n gweld dyn nath drio mynd i ffordd ei hun, nath anwybyddu Duw. Ond fel Cristnogion, da ni eisiau bod yn bobl sydd yn gwrando ar Dduw. Bod ni'n mynd i fethu yn aml. Ond da ni eisiau gwrando ar Dduw, a da ni eisiau trystio'n be mae Duw yn dweud, achos bod Iesu Grist yn dangos i ni, bod Duw yn caru ni, bod Duw o'n plaid ni. Felly rwan, da ni'n mynd i ganu can sydd i bawb. Mae yna symudiadau, os da chi'n abal i symud, ond mae o yn gan sydd yn mynegu fel Cristnogion, da ni isio dilyn Iesu, a da ni ddim isio troi nôl. Da ni ddim isio mynd i gyfeiriad gwahanol a trio dianc oddi wrtho fo. A'r rheswm pam ydy achos be mae Iesu Grist i wneud drosto ni. Felly'r geiriau, pan dwi'n cofio beth wnaeth Iesu i mi, does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan dwi'n cofio beth wnaeth Iesu i mi, does dim troi yn ôl i mi mwy. Wan, y symudiadau. Mae o'n syml, ond watchwch bod chi ddim yn disgyn wrth wneud hyn. Pan dwi'n cofio beth wnaeth Iesu i mi, does dim troi yn ôl i mi mwy. Ond sylwch chi, mae yna lot o benillion fyddwch chi'n troi lot. Pan dwi'n cofio beth wnaeth Iesu i mi, does dim troi yn ôl i mi mwy. A wedyn y cytsgan, be da ni'n neud yn y cytsgan? Na, dim o gwbl. A wedyn, na, ia? Os da chi'n gallu. Does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o gwbl. Na, does dim troi yn ôl i mi mwy. Syml? Da chi wedi canu hi blaen? Do, chi ffain. Iawn. Os da chi'n gallu, gnewch y symudiadau. Os oes gennych chi, go iawn wan, os oes gennych chi broblema, peidiwch. Dwi'n eisiau neb frifo. Iawn, ar eich traed ta, os da chi'n gallu.
Diolch yn iawn. Da chi'n cael ista wan. Dwi chydig bach yn chwil. Ond dwi byth yn siŵr ydy am well troi ffyrdd gwahanol fel bod chi ddim yn... Anyway. Mae'n bwynt pwysig, dydy. Mae yna wastad demtasiwn i ni droi ffwrdd oddi wrth yr arglwydd, gwneud be da ni isio yn hytrach na be mae'r arglwydd isio i ni. Ond mae hanes Jona yn dangos i ni mor ffôl ydy hynny, achos mae Duw yn arglwydd ar y cyfan o'r greadigaeth. Mae Duw hyd yn oed yn gallu'n defnyddio ni pan ydym ni'n trio dianc oddi wrtho fo. A dyna ddigwyddodd wrth i ni gario ymlaen hefo hanes Jona. Mi fysach chi'n meddwl bod pethau wedi cyrraedd y gwaelod. Mae Jona wedi cael ei daflu mewn oddi wrth y cwch, taflu mewn i'r môr, ond mae Duw yn trefnu i'r pysgodyn ddod a'i lyncu fo. Ac erbyn pennod 2, os awn ni mlaen, erbyn pennod 2, mae Jona ymol y pysgodyn. Ymol y pysgodyn am 3 diwrnod. Ac yna, mae o'n sylweddoli be mae di wneud. Bod o ymol y pysgodyn, a gallwch chi'n meddwl bod o'n le braf i fod, bod o ymol y pysgodyn, mae o yn cofio, ac neu'n dod i'w, be di'r synwyra, ie. Dod i'w goed, nes i fel, dwi'n gweithio'n Gymraeg na di, dod at i goed. Ac, a mae o'n meddwl am yr arglwydd. Yn wir, mae o'n siarad efo Duw, mae o'n gweddio. Felly dwi'n mynd i ddarllen darn o weddi Jona ym mhennod 2. Sylwch be mae o'n dweud. Gweddio ymol y pysgodyn. Pan oedd fy mywyd yn llithro i ffwrdd, dyma fi'n galw arna ti arglwydd, a dyma ti'n gwrando ar fy ngweddi o dy deml sanctaidd. Mae rhai sy'n addoli ei lunod diwerth yn troi cefn ar dy drigaredd di, ond dwi'n mynd i offrymu aberth i ti, a chanu mawl i ti'n gyhoeddus. Bydda i'n gwneud be dwi wedi ei addo, yr arglwydd ydy'r un sy'n achub. Weithiau, mae stormydd bywyd, mor anifyr ydyn nhw, yn fodd i ni sylweddoli o'r newydd pwy ydy Duw. A bod ni'n gallu troi at Dduw pan ydyn ni ar yn pwynt mwyaf anobeithiol, mwyaf trist a dryslyd ynglyn â beth sy'n digwydd. Mae'n anodd i ni weithio allan be yn union oedd yn mynd ymlaen mhen Jona i ddechrau. Mae yna gasineb tuag at bobl Ninefe, oedd o'm isio iddyn nhw brofi daioni Duw, ond na styfnigrwydd yn ei galon nhw. Ond bod y storm yn edrach yn drychinebus ac yn wir yn brofiad ofnadwy anymunol, mae Duw hyd yn oed yn defnyddio'r storm mwyn helpu Jona. Mwyn achub a dangos i ddaioni i'r bobl o ddim yn ei nabod o ar y cwch hefyd. Ond y pwynt dwi eisiau ei wneud ydy, os ydych chi yn teimlo bod chi yng nghanol storm bersonol ym mha bynnag ffordd, peidiwch byth a meddwl bod eich amgylchiadau chi mewn rhyw ffordd yn golygu bod gweddio'n ddiwerth, neu bod chi'n rhy bell i ffwrdd a nad ydy Duw yn gallu ymwneud â chi dim mwy. Mae hanes cofiadwy Jona yn brawf i ni hyd yn oed o fol pysgodyn, a pwy fysa meddwl bod o'n mynd i droi allan yn stori dda wedyn. Mae Duw yn gwrando. Mae Duw yn helpu Jona i allu moli a rhyfeddu at y Duw yr adnod ola yn fama, yr arglwydd ydy'r un sy'n achub. Felly, mwyn i ni allu trio cymhwyso hyn i'n bywydau ni'n hynny, dyma lle ydych chi angen eich beiros, neu'ch felt-tips a'ch papura. Yr egwyddor dwi eisiau ni gofio ydy, mi allwn ni weddio lle bynnag yda ni. Pa bynnag mor anodd ydy'r amgylchiadau, mi allwn ni weddio ar yr arglwydd sy'n achub. Felly, da ni'n mynd i fod yn gweddio rwan, ond dwi hefyd yn mynd i roi cyfle bach i chi sgwennu gweddi lawr. Iawn?
Wan, dwi eisiau chi sgwennu gweddi, be bynnag sydd ar eich calon chi, a dwi eisiau chi gadw y weddi honno, a mynd â hi adra hefo chi. A wedyn rhywbryd yn ystod y dydd neu'n ystod yr wsos, dwi eisiau chi dynnu y weddi allan a cael eich atgoffa o be mae llyfr Jona yn ddeitha ni. Diolch moch lle da ni, diolch moch pryd, mi allwn ni droi at Dduw mewn gweddi. Felly dwi'n mynd i roed munud bach dawel wan i chi gael sgwennu gweddi lawr, neu os da chi isio, mi gewch chi weddïon dawel yn y cyfnod yma. Iawn? Ond os da chi'n sgwennu gweddi lawr, cadwch chi, a wedyn defnyddiwch chi yn ystod yr wsos i gael eich atgoffa os di Duw yn gallu gwrando gweddi o fol pysgodyn yn gwaith, yn gwely, yn chwarae ffwtbol, lle bynnag, mi allwn ni fod yn troi at Dduw yn gweddio yr arglwydd sy'n achub. Felly na roi chydig bach o dawelwch i ni wneud hynny, a wedyn na i weddio cyn i ni ganu yr emyn nesaf. O Dduw ein tad, da ni yn rhyfeddu dy fod ti yn Dduw sydd yn gweld yn cyflwr ni, yn gweld yn styfnigrwydd a'n drygioni ni, ond eto dy fod ti'n Dduw llawn trigaredd. Dy fod ti yn wir trwy Iesu Grist wedi dangos y trigaredd ar gras hwnnw wrth roi dy fab i fod yn aberth drosom ni. Fod yr arglwydd Iesu wedi dod i'r byd i gymryd yn lle ni, i gymryd canlyniad yn drygioni ni arno fo'i hun wrth farw ar y groes. A da ni diolch wrth i ni fod yn canu bod Iesu Grist wedi atgyfodi'n fyw, bod wedi rhoi i ni'r ysbryd glân, a da ni'n gofyn y bydd hynny trwy dy ddaioni di yn cymell ni i beidio troi yn ôl, troi oddi wrth yr arglwydd, na trio dianc oddi wrtho fo. O Dduw, da ni diolch am hanes Jona a bod o'n dangos i ni nad oes na sefyllfa neu amgylchiadau byddwn ni'n wynebu sydd yn fwy nad allu di i'n cysuro ni ac i'n gwneud ni'n debycach i'r arglwydd Iesu trwy waith dysbryd. Da ni rwan felly arglwydd yn cyflwyno'r gweddia tawel hynny ella da ni di mynegu. Yn cyflwyno'r gweddia hynny, da ni di sgwennu ac yn gofyn y byddi di trwy dysbryd glân yn helpu ni i weld pa mor wych o ti fel Duw sydd yn madda. Duw sydd yn cynnal, Duw sydd yn cyfarfod ni, hyd yn oed wedi canlyniad yn pechod a y cyflwr syrthiedig sydd yn y byd o'n cwmpas ni. O Dduw, da ni'n gofyn felly, am dy gymorth di, yn gofyn i ti am dy faddeuant, yn diolch i ti am Iesu Grist. Parhau weithio trwy dysbryd glân i'n cysuro ni, i adeiladu'n ffydd a'n gobaith ni yn Iesu Grist, ac arglwydd rhoi ni y nerth a'r dymuniad i ufuddhau, i wneud beth yr wyt ti yn ei ddeud wrthon ni, ac i ddysgu o'r ffordd y bys di mor drigarog wrth Jona, ac wrth bobl Nineve. Ennyn ac arwain yn mawl ni rwan, wrth i ni ofyn hyn i gyd, trwy Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Ac fel yr oedd gweddi Jona yn troi yn fawl i Dduw, da ni'n mynd i fod yn moli Duw wrth i ni ganu y gân nesaf. Cyfeithiad ydy hi o Praise the Father, Praise the Son gan Chris Tomlin. Dwi'n meddwl bod ni wedi canu hi o blaen, felly mae Hywel yn mynd i chwarae trwyddi hi gyd, ac yna mi nawn, dim trwy'r holl benillion, ond trwy yr alaw i gyd, ac yna mi nawn ni ganu hefo'n gilydd. Duw sofran wyt, ddi gymaru, dos o ddim brenin, dos o ddim awdurdod yn cymharu ar arglwydd. Y saint a'r engil molant di,
gan blygu Glyn wrth orsedd gras, i ti fo'r clodydd mwyau i bri. Ym mhob dioddefaint a phob loes, llochesaf dan dy adain di, a phob rhywelyn cas a phi, fy ngobaith wyt am conquest di, clod i ddiw dad, clod i'r mab, clod i'r ysbryd dri yn un, grym a gras sydd eiddyn trwy, yw chlaw pob enw hyd byth mwy. Felly, da ni wedi cyrraedd diwedd penod 2. Jonna wedi mynd y groes i ddiw, storm, môr, pysgodyn yn ei ddalo, gweddio ar ddiw o fol y pysgodyn, cyna da chi'n cofio yr adnod, a siaradodd Duw wrth y pysgodyn ac fe chwydodd yntau Jonna ar y lan. Felly, dechrau penod 3, mae gennym ni bron ail act llyfr Jonna. Mae Jonna yn cael ail gyfle. Ac ym mhenod 3, da ni'n gweld Duw eto yn deud wrth Jonna, dos i Nineve, a dweud wrthyn nhw y neges sydd gen i iddyn nhw. A'r tro yma, mae Jonna yn gwrando ar be mae Duw yn ei ddeud. Mae o'n mynd i Nineve, y ddinas enfawr yma o bobl sydd ddim yn addoli Duw, yn gwneud pethau erchyll, a mae o'n deud wrthyn nhw, mae Duw yn mynd i'ch cosbi chi mewn 40 diwrnod. A chi'n gwybod beth mae pobl Nineve yn wneud? Dim pobl ddiw dyn nhw. Ond maen nhw'n gwrando ar neges Duw. Maen nhw'n gwrando ar neges Duw a maen nhw yn edifarhau.
Maen nhw'n credu y neges, maen nhw'n ofni Duw, a maen nhw'n dweud, da ni'n mynd i stopio gwneud y drygioni yma. Maen nhw, fel pobl y ddinas, ac mae hyd yn oed y brenin a'r awdurdodau yn gyd yn deud yn yr un fath. Maen nhw'n ymatab, maen nhw'n gwrando, maen nhw'n ufuddhau i air Duw. Ac os gawn ni'r sleid nesaf, na i roi diwadd penod 3 i chi. Ymlaen i gychwyn penod 4, iawn? Beibl.net, dwi'n meddwl di hwn. Pan welodd Duw eu bod nhw wedi stopio gwneud y pethau drwg roedden nhw'n arfer ei gwneud, wnaeth o ddim i cosbi nhw fel roedd o wedi bygwth gwneud cyn hynny. Diwadd penod 3. Cychwyn penod 4, doedd Jona ddim yn hapus. Roedd o wedi gwylltio yn lan. Dyma fo'n gweddio. Mae wedi bod yn gweddio fol y pysgodyn. Mae wedi gwneud ei waith. Mae Duw wedi dangos amynedd a trigaredd ofnadwy at y bobl yma yn Ninefe. A Jona ddim yn happy bunny o gwbl, na di. Dyma fo'n gweddio o arglwydd, please, na! O'n i'n gwybod mae dyma fydda'n digwydd. Dyna feddyliais i pan oeddwn i adre yn fy ngwlad fy hun, a dyna pam nes i geisio dianc i Tarsis. Mae Jona'n ddyn cymlath iawn, dydy. Mae o'n flin bod Duw yn gwneud be oedd o'n ama o Duw yn mynd i wneud. Mae o'n flin bod Duw wedi gwneud i bobl Ninefe be mae Duw wedi wneud iddo fo ei hun, a dangos gras a chariad a trigaredd tuag ato fo. Mae fel tasa fo wedi cael trysor enfawr gan Dduw, a wedyn mae wedi deud, o ia, fi bia hwn. Dwi'n eisiau i neb arall gael o. Ga i ddangos rhywbeth i chi. Wan ta. Tybed faint yna chi sy'n gwybod be ydy hwn? Mae yna rei yn y gynulleidfa yn mynd i wybod be ydy o. Os da chi eisiau cael golwg, ti eisiau mynd efo rownd i bobl gael goddod, lle? Gyd i ddangos o'i bawb i chi gael meddwl be ydy hwnna. Iawn? Dwi eisiau chi feddwl be ydy o a pwy sy'n bia fo. Okay? Okay. Os allai ddim chydig bach yn gyflymach, lle, so hynny'n help. Ydy hwn, lle i gadw pres. Pwy sy'n bia fo? Daniel? Lleici. Da iawn chdi. Sut ydych chi'n gwybod hynna? Ti'n hollol gywir. Pwy sy'n bia hwn, Treigs? Chdi? Ond ella bod na reina chi'n meddwl, mae hwn yn edrych yn eitha hen. A fysa chi'n iawn yn dweud hynny. Achos go iawn, nain, pwy sy'n bia hwn? Fi. Ges i hwn pan o'n i'n hogyn bach 10 mlynedd ar 20 yn ôl. Ond dwi wedi roed o i lleici. Ond tasa na rwy'n yn tŷ ni yn mynd ac yn cymryd hwn a'i gynnwys o, sydd ddim yn efo rwan, mi fysa lleici'n dweud, hei, fi bia hwnna, a ddim eisiau... Bysach, Tleics? Bysach. Ac yn dweud, dwi'n eisiau i bobl eraill gael, achos fi sy'n bia nhw. A dyna'r agwedd mae Jona'n ei ddangos. Mae o yn nabod Duw. Mae o'n gwybod bod o'n Dduw sydd yn madda, yn Dduw sydd isio bendithio a dangos trigaredd, yn hytrach na rhoi iddyn nhw'r gos bod nhw'n heiddi bod o yn bendithio. Oedd o'n gwybod hynny, achos mae o'n nabod Duw. Ond mae o wedi mynd yn stingy. Mae o wedi mynd ella'n hiliol, yn dweud dwi'n licio'r bobl yna, dyn nhw'n yn heiddi daioni. Ond pwynt y Beibl ydy sa neb yn heiddi daioni. A mae Duw yn dewis bendithio pobl sydd yn heiddi. Dim dyna pam bod o yn Dduw o ras a trigaredd. A mae hanes hanes Jona yn dangos i ni pwy ydy'r arwr go iawn. Dim Jona ydy'r arwr. Deud y gwir, diwadd penod 4, mae Jona yn ddyn eitha pathetic, achos mae o'n pwdu, un o'r pwd mwyaf yn hanes y ddynoliaeth. Pam? Achos bod Duw heb gosbi Ninefe.
Wan, mae hwnna'n rhywbeth i ni feddwl, da ni'n gallu bod fel la. Da ni'n gallu bod wrth yn bodda hefo daioni Duw, a wedyn pan mae pobl eraill yn profi daioni, da ni'n cyn iawn ar hynny. Mae rhaid ni edrych ar yn calona'n hynny, ond yn fwy na hynny, mae rhaid ni edrych ar Dduw. A'r hyfeddu bod Duw yn rhoi dail gyfla i Jona sydd wedi anwybyddu fo a mynd hollol ffordd arall. Mae Duw hyd yn oed yn dangos i ras a'i gariad tuag at bobl Ninefe sydd wedi gwneud dim byd mond dygioni, ond maen nhw'n gwrando ar ei negas o. Maen nhw'n trystio ac yn ofni Duw ac felly dio ddim yn ei cosbi nhw. Mae yna lot o wersi pwysig iawn iawn i ni yn hanes Jona. Ond mae pwy ydy Duw a cymeriad Duw a'r ffaith bod hynny fod i ddylanwadu ar sut da ni sy'n credu yn Iesu Grist i fod i ymddwyn yn wers allweddol. Dwi'n gorffan hefo hyn. Faint ohonoch chi nath weld y gêm prawn ddoe? Nes i ddim gwylio hi. Nes i jyst gweld chydig bach o'r uchafbwyntiau. A wedyn nes i weld y stori lle oedd Warren Gatland wedi ymatab yn enwedig i'r hanner cynta. One of the worst halves of my coaching career. Oedd Cymru'n llanast, doedd, o'ch chi'n ei fod yn onest. A wedyn oedd Warren Gatland, yr hyfforddwr, yn mynd ymlaen. Dwi'n dyfynnu o wefan BBX. I think I have to apologise for that first half. It's probably one of the worst 40 minutes performances of my whole rugby career as a coach. We were terrible, shocking. The discipline was poor, and we didn't do what we were supposed to do. So chi'n gallu deud hynna am hanner gynta, llyfr Jona. Terrible, shocking. Allwn ni ddim credu bod pobl Duw yn gallu gweithredu fel la. Ond da ni yn. Da chi a fi yn gallu anufuddhau i Dduw fel la. Ond i Jona ddim yn gorffan ym mhenod 1 nac ym mhenod 2, diolch byth. Mae yna ail hanner. Ac wrth i Warren Gatland fynd ymlaen hefo i press conference, dyma fo'n deud hyn. We sent some guys on off the bench and they had some impact. Warren Gatland yn holi bod yr eilyddion nath o roed ar y cae wedi gwneud byd o wahaniaeth. Ac os nathoch chi weld y gêm, oedd yr ail hanner fel gêm wahanol doedd. Oedd Cymru o fewn trwch blewyn i ennill y gêm. Nath nhw ddim, colli nath nhw. Ond Warren Gatland yn gweld na yr eilydd nath y gwahaniaeth. Pan da ni'n meddwl am yn bywydau ni, pan da ni'n meddwl am yr adegau lle da ni heb wrando ar y Dduw, lle da ni wedi gwneud a deud pethau na ddylia ni ddim. A i ni sy'n gallu sortio pethau allan? Ydyn ni'n gallu gweddnewid yn bywydau ni? Be mae'r Beibl yn ddysgu ydy bod Duw yn gweithredu a bod Duw wedi anfon eilydd yn lle ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn wahanol i eilyddion Cymru ddoe, nath job o lew, ond nath nhw'n cweit ennill y dydd, mae Iesu Grist trwy ddod i'r byd wedi cael buddugoliaeth lwyr. Os da chi'n cofio penod gynta Jona, nes i ddeud wrthach chi bod Jona wedi, yn y storm, wedi cael ei daflu i mewn i'r dŵr. Taflu i mewn i'r storm mwyn i bawb arall ar y cwch gael ei hachub, a dyna ddigwyddodd. Munud nath Jona mewn i'r dŵr, nath y storm stopio, a nath yr morwyr ar y cwch foli Duw. Mae'r Beibl yn deitha ni bod Iesu Grist wedi marw ar y groes yn lle ni. Bod o wedi wynebu storm weitha posib o farn Duw am bechod y byd ar y groes yn marw mwyn i ni sy'n credu yn efo gael maddeuant, gael yn hachub. A dyna ydy newyddion da Cristnogaeth. Bod Iesu Grist wedi ennill y dydd wrth gymryd y bai yn lle ni, a bod pawb sy'n trystio'n Iesu Grist ddim yn gorfod wynebu cosb. Mae Crist wedi gwneud drosta ni. Da ni'n cael yn hachub, da ni'n cael yn derbyn yn blant i Dduw am byth. A da ni yn cael mwynhau buddugoliaeth Iesu Grist am
byth bythoedd. Yr un adnod dwi am orffan efo hi ydy adnod sydd yn deud be mae cariad Duw wedi olygu ym marwolaeth Iesu Grist a sut ydyn ni wedyn i ymatab i hynny. Nid fel Jona, ond fel yr arglwydd Iesu. Dyma sut yr ydym yn gwybod beth yw cariad. Am iddo ef, Iesu, roi ei einioes ei fywyd drosom ni. Ac fe ddylem ninnau roi ein heinioes dros ein cyd-aelodau. Achos bod Iesu wedi dangos yr esiampl yna, mi ddylsa ni fod yn barod i garu a rhoi ein hunain i helpu pobl eraill ym mhob ffordd wrth i ni ddilyn Iesu Grist. Felly gobeithio bod hanes Jona wedi bod yn helpu ni ac y byddwn ni yn cael doethineb ac yn cael help yr ysbryd glân i feddwl mwy am hanes Jona dros yr wythnos sydd i ddod. Diolch i chi gyd am eich help hefyd. Dwi'n mynd i weddio ac mi ganwn ni emyn i orffan. Dwch yn ei blygu pen. O Dduw ein Tad, diolch i ti. Dy fod ti'n Dduw sydd yn gweld, yn methiant, yn euogrwydd, yn styfnigrwydd ni. Dy fod ti wedi dangos gras, cariad, amynedd, a thrigaredd di ben draw, a bod hynny gyd yn disgleirio i'r byd yn Iesu Grist. Da ni diolch na Iesu ydy'r eilydd sydd wedi sicrhau buddigoliaeth gweitha be da ni'n heiddi. Helpa ni drystio'n yn yr arglwydd Iesu, i droi cefn ar yn ffyrdd hunanol ni o fyw a meddwl lle da ni'n meddwl na ni sy'n gwybod ora. Helpa ni drystio a gwrando ac i fyddhau i dair di. Gweithio trwy dysbryd felly, i ni ddysgu o hanes Jona pa mor wych wyt ti, ac bod ni'n gwneud llanast o bethau, wrth i ni allu troi ata ti bod na obaith yng Nghrist i bawb sydd yn dod ato fo mewn ffydd. Diolch i ti, a clyw yn gweddi ni rwan, wrth i ni ofyn trwy Iesu Grist yn ceidwad. Amen. A mi ganwn ni yr emyn sydd yn gwahodd ni gyd, pwy bynnag yda ni, be bynnag sydd wedi digwydd yn bywyda ni at Iesu Grist. Dewch, hen ac ieuanc dewch, at Iesu mae'n llawn bryd, rhyfedd a mynedd Duw, ddisgwyliodd wrthym cyd. Aeth yn brynhawn mae'n hwyrhau, mae drws trigaredd heb ei gau. Bym yn disgwyl a disgwyl wrth yr arglwydd, ac yna plygodd ataf a gwrando fy nghri. Un tlawd ac anghennus wy fi, ond y mae'r arglwydd yn meddwl amdanaf. Ti yw fy nghymorth am gwaredydd, fy niw, paid ag oedi. Amen.